hariho omuntu oshangire afeereirwe omu nju ei abaire naatuuramu omuri Rwencwera Kyerabire Isingiro kandi ogu na hati ekimwitsire tikikamanyirwe kandi nyakufa amanyirwe nka Genensiyo Sunday ow'emyaka 28 enzaarwa ya Ijuuma omu disiturikiti ya Mitooma kwonka abaire naakorera omuri Rwencwera Isingiro. Polisi egi tukaije nanye tuteerana naho nabo aha tushenye orwigi tushenye tushanga omuntu ofiire nk'oku ari nk'aho. Abaire atakuyomba na muntu, abaire atagwire, omuntu abaire munywani waitu abaire ataine nshonga, abaire omutaka murungi. Kwonka enyimaho abaire nashaasha. Haine omunyabuzaare we ou tugambireho nawe kandi ogwo abaire natuura haihi na nyakufa. Nikwo akaija kunuya kukora mbwenu yaagwayo. Kwonka hoona aine abaana naaruga Mitooma naaruga Ijuma. Omurambwe gwa nyakufa gutwirwe pooriisi okwongyera kukyeberwa. Amakuru aga gaashakwa Sandeke William na Ben Muhozi.